Koyori refers to a strong, tight rope made by rolling thin, soft paper into threads. In this third season, artisans, designers, advisors, and interpreters work together to uplift the arts and crafts of the villages in the upper north, using creative innovations from the local culture and wisdom mixed and blended to create outstanding products of the new normal era. "30 teams in 30 villages. The collaboration between Thai and Japanese designers will unveil the arts and crafts that will become a part of your daily life." Initiating, elaborating, and enriching the Lanna handicraft. Family members are connected from generation to generation through clothing. The clothing patterns are heritages that represent the identity of their ethnic groups. The weaving materials also express their living environment. When people of the Yong ethnic group in Lanna take a break from their main agricultural activities, they will weave clothes from cotton they grow themselves. Their handicraft skills, consisting of weaving, sewing, and embroidery, are done professionally and neatly, leaving no trace of the original materials. They make high-quality products. However, their products have limitations in use and adaptation for urban customers. Therefore, they need new designs and new ideas from the younger generations. The artisan Sutasana Jom-u, or Pen, of the Sutasanese cotton from Sankampang, Chiang Mai, has been working on handicrafts with the group since 1994. From only white and cream-colored cotton, she has developed different colors according to the market and the customers' wishes. ที่พี่เพนเข้าไปร่วมการอบรมพี่เพนว่ามันก็สนุกดีเหมือนพี่เพนกลับไปเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่งต้องไปเข้าอบรมต้องไปเหมือนเราไปนั่งเรียนเนาะนั่งเรียนออกแบบเขียนลายวิธีคิดอะไรเงี้ยค่ะ The artisan is a quiet person who still adheres to the beauty of the Yong people's clothing patterns. What they are doing right now is representing the identity of Yong people. She also wants to show these patterns in new products that can be used in many ways in daily life. Designer Danusorn Sutsaad, or Don, used to design challenging products like hair dryers, earphones, and water bottles. But he has never worked on fabrics. The difficult and stressful problem is how to perfectly combine tradition with new products. ถ้าเป็น first impression ตอนที่มาถึงที่นี่นะครับผมรู้สึกแบบค่อนข้างที่จะตกใจในแบบว่าเครื่องไม้เครื่องมืออะไรแบบนี้มันเป็นสิ่งที่ไม่เคยเห็นนะครับมันแบบว่าค่อนข้างแบบดูตกใจแล้วก็น่าสนุกอะไรเงี้ยครับว่าแบบเขาถักเขาทอมันดูแบบว่ามันมีความเป็นพิถีพิถันอะไรเงี้ยครับผมก็ได้มีการคุยกับครูช่างแล้วก็มีภาพในหัวแล้วครับว่าผมจะออกแบบเป็นพวกกระเป๋าหรือว่าเป็นพวกรองเท้ากับพวกกระถางต้นไม้ครับเคสกระถางต้นไม้อะไรเงี้ยครับ It seems that his initial idea still has an obstacle.
The artisan does not want to remove the traditional patterns of the young people from the new products. The first few work is to explore the community's way of life and find other interesting materials to combine with cotton clothes as a product. What should it be? Wood, leather, or natural waste from the community? พี่เห็นว่าพี่เห็นน่าจะเอาหนังมาทำกระเป๋าใส่กระเป๋าแล้วมาทำผ้าเอาผ้าพี่เพนทำเงี้ยพี่เพนว่ามันก็น่าจะสวยอยู่อะเพราะตอนนี้กระเป๋าพี่เพนไม่ได้ทำเลยค่ะอยากทำอยู่ค่ะอยากทำกระเป๋าเอาผ้าไปใส่กับหนังอะไรเงี้ยค่ะแล้วคือของน้องโดนออกแบบอีกหนึ่งแล้วก็ลายผ้าใหม่อีกหนึ่งเนาะ3เข้าไปแล้ว Designer Don sees a sticky rice basket and gets the idea to make a bag in this shape. But he has to think further about how to combine it with the traditional handicraft of the artisan. ที่เมื่อวานผมมาที่นี่ครับผมก็มาดูผ้าเสร็จแล้วผมก็ไปดูพื้นที่รอบๆครับผมก็ไปตรงที่วัดป่าตาลครับผมก็จะเห็นงานถักของจะเป็นคนแถวๆนั้นนะครับเขาทำงานถักพวกใบตาลนะครับมาเป็นพวกกระเป๋ากับพวกกระติบข้าวหรือว่าทำเป็นพวกเหมือนของตกแต่งอะไรเงี้ยครับผมไปเห็นก็แบบมันก็ดูน่าเอามาเล่นกับผ้าได้อะไรเงี้ยครับมันก็ดูน่าจะคอลแลบกันได้ประมาณนี้ครับ With the limited time, the first newly designed product is ready in time for presentation to the committee. ส่วนในเรื่องของดีไซน์สตอรี่นะครับหลังจากที่ได้คิดคอนเซปต์แล้วก็ได้หา reference ต่างๆก็มาลองคิดดีไซน์สตอรี่นะครับว่าในการออกแบบเนี่ยผมจะใช้รูปทรงของผลิตภัณฑ์ที่มีอยู่ในพื้นที่นะครับเป็นแรงบันดาลใจโดยดึงเอกลักษณ์ของผลิตภัณฑ์นะครับมาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้และแฝงเอกลักษณ์ของความเป็นครูช่างไว้ในลวดลายของผ้าทอด้วยครับเทคนิคแล้วก็ขั้นตอนการทำอันนี้นะครับก็จะมีการเย็บผ้าข้างในตามขนาดของกล่องแล้วก็เอามาเย็บกับข้อกล่องโดยใช้มือทำครับเสร็จแล้วก็เอาสายกระเป๋าเนี่ยมาเย็บติดกับกล่องข้าวโดยใช้มือเย็บนะครับใส่สายเชือกก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมครับก็ตัวของแพทเทิร์นนะครับผมก็ลองคิดดูจากการเอาลวดลายดั้งเดิมของครูช่างนะครับมาปรับสีแล้วก็ปรับลวดลายให้มันดูมีความทันสมัยมากขึ้นนะครับแล้วก็อาจจะนำไปทำเป็นผลิตภัณฑ์อื่นๆต่อไปนะครับก็คือพวกหมวกแล้วก็รองเท้าสลิปเปอร์ที่ยังมีอยู่แล้วก็เป็นพวกกระเป๋าในรูปร่างลักษณะอื่นๆแล้วก็อาจจะมีขนาดที่เล็กลงด้วยครับก็คือคิดว่าถ้าเป็นกระติบข้าวหรือเป็นแบบปิ่นโตข้าวเหนียวปิ่นโตข้าวเหนียวซึ่งซ้อนกันได้แล้วก็ใช้แทนคือฟังก์ชันใช้แทนในกระติบข้าวแล้วก็ใช้ที่บ้านหรือว่าถือข้าวไปข้าวเหนียวไปกินร้อนๆอะไรอย่างเงี้ยก็น่าจะเหมาะแต่ถ้าเป็นสินค้าแฟชั่นเนี่ยพี่ว่าเด็กไม่ถือนะมันน้องถือใช่ไหมลำบากคือมันเทปมันก็เกะกะกับเสื้อผ้าที่มันกลมแล้วมันก็มีตะปุ่มตะป่ำอ่ะต้องคิดถึงผู้ใช้ด้วยนะมันก็อาจจะตอบคำถามว่าวัยรุ่นจะซื้อชิ้นนี้ได้ผู้ผลิตผู้สร้างสรรค์ก็ต้องกำหนดหน้าที่ใช้สอยใหม่ไปเลยใช่ไหมครับรวมไปถึงตอนขายด้วยดิสเพย์ให้ถูกว่าเราทำมาเพื่อใส่อะไรอย่าให้เขาคิดไปเองว่าเอาไปใส่เสื้อผ้าหรือเอาไปใส่อย่างอื่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับวิธีคิดคือคิดให้เห็นถึงอนาคตคิดให้เห็นถึงตอนที่เขาเอาไปใช้ด้วย To edit the products in their second field work, it seems the group still decided to continue working on a bag in the shape of sticky rice basket. They also tried to answer the idea of representing the identity of young people on the products. อันนี้ปรับปรุงมาแล้วใจอะไรอย่างนั้นอันนี้คือคิดว่าจะเอาไว้ให้วัยรุ่นใส่พวกของกระจุกกระจิกค่ะมันสะพายแม่ว่ามันก็น่ารักดี
Other products in the upcoming final round are made from hand-woven fabrics in their stock. They make home decorations such as curtains, carpets, and cushions using the yarn's popular colors red, green, black, and white. Mr. Singh recommends the size of the fabric. For the small size, showing the pattern like this will not look as beautiful as the big one. It looks like the pattern is cut off. He is also worried that no one will use the bag in the shape of a sticky rice basket. A tribal products market in the center of Chiang Mai is full of clothes with different patterns unique to each ethnic group. It is very difficult to distinguish them unless we seriously study about them. For most customers, they will buy something that can be used in daily life or in fashion trends. So, the traditional patterns needs to be minimalized. บ้านป่าปุ Cotton Fabrics Cooperative เมือง District แม่ฮ่องสอน usually sells redesigned traditional clothes, but most of the patterns are quite similar. Artisan Raviwan Kongwatanasupa, or A, has an idea to bring together the traditional patterns of Thailand's hill tribes, the Hmong, Karen, Thai Yai, and Lahu people who live in Mae Hong Son, or the city of Three Mists. ปัจจุบันเนี่ยก็คือของเราเนี่ยก็มีทั้งเสื้อผ้าชนเผ่าดั้งเดิมนะคะมีทั้งกะเหรี่ยงนะคะมีทั้งม้งมีทั้งมูเซอร์ไทยใหญ่แล้วก็อีกหลายๆชนเผ่านะคะแล้วก็มีทั้งแบบประยุกต์นะคะที่มีการผสมผสานทั้งกะเหรี่ยงทั้งม้งทั้งมูเซอร์เนี่ยค่ะก็แน่นอนเราก็อยากจะให้เขามาช่วยเราพัฒนาเนาะคือจริงๆแล้วในใจเนี่ยก็คืออาจจะแบบแอบอยากให้มีการเป็นเพราะว่าเราถนัดด้านงานเสื้อผ้าอย่างเงี้ยค่ะเราก็คิดว่าถ้าเกิดเป็นงานพัฒนารูปแบบเสื้อผ้าเนี่ยจะดีไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจจะดีนะอะไรเงี้ย Artisan A talks about her relationship with the villagers. Her parents' love story began here. Her father came from Phrae to work here and fell in love with her mother. Living in a place with good weather like Mae Hong Son, each village maintains its peaceful relationship. This factor inspires the hill tribes to create the collective identity of Mae Hong Son by bringing together the distinctive characteristics of their tribes. Traveling to each village is very exciting for the group members. They can see the way of life of different ethnic groups as well as their handicraft wisdom that maximizes the use of natural resources. During the first field work, the group encountered an unexpected obstacle. Phai, the designer, had to withdraw halfway through. Fortunately, the new designer, Shontisha Prometrai, is already an expert in this area. She immediately continues working on the fashion concept. A suit made of Hmong embroidered fabric, a vest, and bags of various shapes. She makes use of waste materials and fabric scraps, transforming them into products that are the only ones of their kind in this world. อันนี้จะเป็นไอเดียสเก็ตนะคะไอเดียสเก็ตแบบแรกจะเป็น
เสื้อกั๊กนะคะเสื้อกั๊กเนี่ยอินสปิเรชันจะเป็นมาจากเสื้อของชนเผ่ากะเหรี่ยงนะคะจะมีการใช้เศษผ้าแล้วก็มีการเพิ่มอัตลักษณ์ด้วยการปักลูกเดือยค่ะ In the final round, the ethnic tribal patterns appear on modern clothes. However, one of the committee members, Professor Namphon, thinks that they are no different from other clothes on the fashion market. Each pattern doesn't really have its own story. She recommends the group to design small products that can add distinctiveness to the outfits, such as brooches or other accessories. In Mr. Singh's opinion, the use of fabric scraps is far too low. Sewing them with outfits like this is incompatible. He also emphasizes the quality. Using the fabric scraps is a precarious decision. People usually think of them as a waste. They must sew them together more neatly in order for users to not think they are of low quality. I think maybe I guess one of the difficulties was how to again use this different pieces from different groups, but then not to make a chaos out of it, but still to perceive the original identity, or to perceive and to keep working with only one specific let's say set. I guess yeah, we had a few attempts which were after a while I guess abandoned, or just we focused on each, like on one piece only. Artisan Chatchaiwat Changshu of the Chatchaiwat Pottery Studio, Mueang District, Phrae, adapts his previous education to a coffee shop business with a perfect combination. He sees ceramics as half product, half art. The more we touch and shape clay with our own hands, the more we learn about the creativity of clay. Although the artisan is no longer of the new generation, he is open to the ideas of younger people. The perfect combination of the artisan's life doing what he loves together with creating art makes the designer Pathanapong Puttikul, or Gun, a little bit tense. ครับบรรยากาศร้านครั้งแรกเลยคือดูดีมากเพราะว่าอย่างที่เห็นคือทางเข้าอะครับมันเป็นทางที่เป็นเนินเข้ามาแล้วเป็นฟิลชนบทหมดเลยจะให้รู้สึกว่าแบบสบายไลฟ์ลี่อันนี้แต่ผมก็รู้สึกว่าผมเป็นคนขี้อายจะไม่ค่อยพูดเท่าไหร่ก็เลยอาจจะดูมีจังหวะที่จะแบบตามเขาไม่ค่อยทันแต่ผมก็พยายามจะตามเขาให้ทันอยู่เพราะว่าผมคิดตามเขาทันแต่เรื่องของการที่จะออกความคิดเห็นนี้ผมยังมีความรู้สึกที่ว่าเขาไปไกลจังเลยเราจะกล้าพูดได้ไหมอย่างนี้ครับจริงๆแล้วถ้าพูดถึงเรื่องที่ดีไซน์ยังเห็นกันไม่เยอะแต่ว่าได้เห็นความใส่ใจของน้องแล้วว่าน้องมาตั้งแต่เช้าแล้วก็มาดูไม่ได้ดูแค่เราทำงานยังไงดูว่าเราใช้ชีวิตยังไงด้วยเราเจอกับคนเราปฏิสัมพันธ์ยังไงแล้วคนที่ปฏิสัมพันธ์กับเราเนี่ยเป็นแบบไหนคิดยังไงแล้วก็เอาตรงนั้นมาออกแบบด้วยเช่นผมเจอกับลูกค้าผมคุยกับลูกค้ายังไงลูกค้าเรามีลักษณะยังไงมีคาแรคเตอร์แบบไหนน้องก็จดไว้หมดแล้วก็พยายามเอาตรงนี้มาเป็นส่วนหนึ่งในการออกแบบ At first, the designer Gun questions and comments on the hardness and fragility of ceramics. He thinks about pairing ceramics with other materials to compensate for each other's weaknesses and to create more durable and useful products for customers.
In the end, these handmade ceramics have become plant pots of different shapes and size. They can be placed alone or stacked up as a condo pot, whatever design you want. At the midterm presentation, the designer was unable to attend due to illness, but he and the artisan were still able to present the products to the committee. จริงๆอีกอย่างหนึ่งที่ยังไม่สำเร็จก็คือเราอยากจะให้มันต่อกันได้มีจอยที่ต่อกันซ้อนกันเพื่อเหมือนซื้อไปแล้วอยากได้อันเดียวอยากปลูกเพิ่มก็มาซื้อต่อแล้วมาต่อกันต่อเป็นคอนโดของตัวเองแต่ว่าเรายังออกแบบกันไม่จบว่าจะต่อกันยังไงให้มันแข็งแรงให้มันลงล็อกแล้วก็ให้ proportion มันสวยตอนนี้เราก็เลยคุยกันว่าเราจะทำมาให้แบนๆก่อนแล้วก็เดี๋ยวเรามาลองปั้นดูแล้วลองออกแบบกันอีกทีนึงอาจจะออกแบบด้วยวัสดุอื่นเพื่อที่จะลองหาความเป็นไปได้ว่ามันจะควรจะเป็นยังไงแต่พอดีรอบนี้ก็น้องกันและออกแบบก็ป่วยก่อนก็เลยรอบนี้เราไม่ได้เจอกันก็อาจจะต้องหลังจากนี้ที่จะพัฒนางานต่อนะครับแล้วก็ปัญหาที่เจออีกอย่างนึงก็คือตอนแรกเนี่ยเรากะว่าให้มันแบนๆเพื่อเราจะตั้งได้เราขึ้นรูปมาแบบนี้ขึ้นรูปแป้นหมุนมาเราก็ตีทุบมัน2ด้านเพื่อให้มันวางได้หลายด้านปัญหาก็คือพอมันหดตัวเนี่ยมันโก่งขึ้นกลายว่ามันไม่แบนมันก็เลยตั้งไม่ค่อยอยู่แล้วก็เลยอันล่าสุดท้ายเลยก่อนที่จะมาเชียงใหม่เนี่ยก็ทำได้อันสุดท้ายก็คือเราให้มันบุ๋มลงไปนิดนึงเพื่อให้มันวางได้ง่ายนะครับแต่อันนี้ก็คือวิธีการแก้ปัญหาเฉยแต่ว่าสิ่งที่อยากจะทำต่อก็คืออยากให้มันเชื่อมต่อกันได้ Mr. Supapong comments that the characteristics of prayer are not clear yet. They should find a connection to the local community. Maybe they can use clay from prayer to represent it. They should also think about what kind of plant is suitable for the pots and be aware that the cost should not be too high. In addition, Professor Namphon says that developing more different surface textures can make customers want to buy more. To improve the products, the group has introduced many more prayer characteristics into their work. They mix prayer clay with marl, add the Thai indigo color, and use the zodiac sign of the tiger as a gimmick. They make pots of different sizes and drill holes of different shapes. It seems that the designer and the artisan are quite satisfied with their products made in such a short time. สีที่สวยมันต้องอยู่กับฟอร์มที่น่าสนใจเพื่อมันให้ส่งเสริมกันต่อให้งานมันจะมีสีที่แบบทำยากสุดๆสีแดงเผามาแบบมีไม่กี่อันที่แดงสดแต่ฟอร์มมันไม่น่าสนใจมันก็ทำให้โปรดักต์มันโดนลดทอนไปแม้จะกระทั่งเคลือบที่จะมีราคาแพงขนาดนี้ก็ตามมันก็ไม่สามารถชูให้มันจุดสูงอยู่จุดสูงสุดได้ถ้าฟอร์มมันไม่สวยก็ส่วนตัวไม่ได้คาดหวังเรื่อง Final Product มากนักแต่เราคาดหวังกระบวนการมากกว่านั้นกระบวนการออกแบบเราก็ค่อนข้างลืมไปแล้วพอมาเจอกับนักออกแบบเนี่ยมาเจอกับที่ปรึกษาเราเหมือนได้กลับมาใช้อันนี้อีกครั้งหนึ่งก็พัฒนาต่อได้เยอะจากคราวที่แล้วนะครับอย่างที่เห็นเป็นดินดิบๆมาอยู่นะครับพอออกมาสีสันก็ชวนให้นึกถึงแหละสีออกน้ำเงินมะฮ่อมนะครับแวบแรกดูก็พอเก็ตว่าเป็นสินค้าจากแพร่ได้ครับแต่ผมกลับรู้สึกว่าสีน้ำเงินนี้ยังไม่ใช่สีน้ำเงินของฮ่อมหรือว่าแคร่แต่คราวนี้ของพี่เนี่ยเขาจะใช้สีเป็นสีประเภทออกไซด์มันก็คือเอาพวกสารเคมีตระกูลออกไซด์มาใส่ตอนเผามันจะทำให้เกิดสีเพราะฉะนั้นเงินต้องดีไซน์แล้วต้องหาสูตรให้ชัดว่าสีน้ำเงินนี้ยังไม่ใช่สีน้ำเงินของแพร่มันยังเป็นสีน้ำเงินที่ดูเคมีอยู่มันต้องบอกว่าเฮ้ยพี่ที่จะไปพัฒนาเคมิสตรีฟอร์มูลาสูตรอะไรก็ตามต้องรีบบอกว่าสียังไม่ใช่ต้องปรับสีแล้วเอาผ้าย้อมครามผ้าหม้อห้อมมาเทียบเลยว่ายังไม่ใช่ไม่งั้นสิ่งที่เราดีไซน์ไว้ตั้งใจไว้มันไม่ได้ภาพลักษณ์ออกมาพอเล่าดีพอหันกลับไปอ้าวแล้วทำไมมันกลายเป็นสีแบบนี้หรือถ้าเราบอกว่าต้องให้มันสลับเล่นได้เนี่ยมันต้องมีตัวล็อกให้เรารู้สึกว่าคนเนี่ยเอาไปแล้วรู้ว่ามันสลับเล่นได้ตอนนี้ดูไม่ออกว่ามีการสลับมีเพลย์มีอะไรเงี้ยมัน
ตั้งใจกับที่เกิดขึ้นเนี่ยมันยังขาดรายละเอียดลายเสือเนี่ยมันจะเกิดได้แต่เมื่อมันต้องมี movement มันต้องมี movement เพราะฉะนั้นมันต้องวางตำแหน่งลวดลายให้มันมี movement สองต้องคำนวณด้วยว่าเวลาปลูกต้นไม้ไปแล้วเนี่ยเวลาต้นไม้มันโตเนี่ยมันมาทำลายด้วยแล้วลายเสือมันต้องอาศัยรูปทรงที่มัน movement ได้ที่พอมันบอกแค่ใส่ลายเสือแต่รูปร่างมันนิ่งมันเป็นช่วงSettling down on high hills, these ethnic groups gradually improved their living conditions by making use of local materials. They cultivate their wisdom and pass it on from generation to generation. Now, more than ever, their products are being developed for further use.